Şu an ikinci kez gerçekleşen bir doğuma tanıklık ediyoruz. Aile dizimi çalışmalarında uygulanan bu yöntemde katılımcılar bir doğum kanalından geçer gibi yapıp yeniden doğuyorlar. İkinci doğum ritüeli olarak adlandırılan bu ritüelde amaç doğum travmalarını şifalandırmak ve doğum sırasında kesintiye uğramış bağları tamamlamaktır. Doğum kanalının buradaki varlığı kişinin doğum anındaki sıkışmışlığı tekrar deneyimlemesidir. Kişi kanaldan çıkıp annesine sarıldığında bilinçaltına hareket tamamlandı, artık güvendesin ve kaynağa ulaştın mesajı gönderilir. Fakat bu metot bilimsel bir psikoterapi olmadığı için ve spiritüel deneyimsel bir metot olduğu için çokça eleştiriliyor. Sosyal medyada ise bu metot tamamen dolandırıcılık olarak kabul görüyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve e-gündemi takip etmeyi unutmayın.